bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw sumsa, shimlum wuli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni October shata 10 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta 8 ya rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi sharawng hkawng kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni tinang madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11 daw kaji 5 kaw nna 13. Bai, nanhte hpe ngai tsun made ai gaw, hpyi mu, shaloi nanhte lu na myit dai; tam mu, shaloi nanhte mu na myit dai; akau mu, shaloi nanhte a matu hpaw ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hte maren, hpyi mu, shaloi ngai jaw na, kamsham ai myit hte hpyi ai rai yang, lu na re. Kyu hpyi ai ngu ai gaw, Madu Yesu hte hku hkau hkau, jinghku hku ai lam nan mung re. Kyu hpyi ai gaw, anhte a myit masin salum hpe Karai Kasang kaw ap nawng ai lam nan re. Kyu hpyi ai ten hta, ma kaji langai mi gaw, tinang a kawa kaw gat sa wa nna, shi a byin ai lam mahkra hpe atsin ayang hpaw tsun dan ai zawn sha, Karai Kasang hpe anhte ga shaga dan ra ga e. Shing rai, anhte ni kyu hpyi ai majaw, Karai Kasang gaw anhte a matu lam shagu hta e galaw ya na gaw n rai nga ai. Rai tim, anhte hte Karai Kasang rau sha jawm galaw sa ra na sha re. Luka laika daw kaba 18 daw kaji 1 kaw tsun da ai gaw, n hkring n sa tut e kyu hpyi nga mu, nga nna kasa Pawlu mung ya sha ya sha kyu hpyi let sak hkrung nga sa na lam tsun dan da nga sai re. Dai re majaw, anhte yawng mung shani shagu kyu hpyi lam hta shagu shaja let sak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng yu sha ni a ninggaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap ta n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. Ndai lang na, ga san hta gaw, Namlim pa Jau Ginwang lawk 2 e nga ai, ya Miwa hkran de du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng san ai ga san hpe bai htai ya na, shi san ai ga san hta, Rosary hti ai shaloi, lahput n padi ai sha Rosary hti akyu hpyi ai ten, dung let n mai hpyi ai nga, anhte naw kaji yang kaba sai ni tsun dan ai. Nkau mi gaw Rosary hti ai shaloi, n padi ai sha dung let tsun ai mung nga ma ai. N padi yang mara lu ai kun? Mawshe hte Karai Kasang a myihtoi ni gaw, Karai Kasang a man e hput di gum dagup let kyu hpyi ma ai, ga shaga ma ai. Petru, Yaku hte Yawhan ni gaw, Madu Yesu Tabo bum ntsa e shi a hpung shingkang hpe madun dan ai shaloi, ga de gum dagup let n dum n dam rai nna, ga shaga akyu hpyi ma ai da. Akyu hpyi ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte tsawra hku hkau ai hte ga shaga ai, shing rai yang, jahta ai lam rai nga. Misa hta lawm ai, anhte shakut sharang shawa akyu hpyi hpawng ni hta shang lawm ai, rosary akyu hpyi ai, kaning re ai aten hta akyu hpyi ai rai tim, na a myit masin kraw lawang gaw, dai hta e Karai Kasang, Madu Yesu, Chyoi pra ai Wenyi, shing n rai chyoi pra ai Nu Maria ni, shanhte hte nang gara hku shaga ai rai kun? Hpudi na i? Dung na i? Nang akyu hpyi ai hta karum ai Chyoi pra ai Wenyi nang hpe gara hku shadut ai kun? Dai majaw, hpang jahtum htai e gaw, nang hpudi ai mi rai rai, dung ai mi rai rai, kaleng ai mi rai rai, na myit masin salum hte, na myit masin salum hta Karai Kasang hpe nang tang du hkra, hkrum hkra ai, dai hpe akyu hpyi ai ngu ai re. Dai mung kau kau gaw, nhkyang machyi na, lahput machyi na, n hpudi ai le i, akyu hpyi ai kaw mara, mara nga ai, nga ngu, n nga ai yaw. Ya, ndai lang na, ga san hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya, Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja a ga san hpe bai htai ya na, shi san ai hta, hkungran ga shaka n lu ai ni n-gun shaja mai hkam ai kun da. Bawk Ja e, Katolik nawku hpung masha langai mi, hkungran sakramentu hpe hkam la lu na matu, kashin kamun shawng hkam ra ai, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ra ai, dai hpang e mara raw ai, n-gun shaja ai chyeju ni hpe atsawm sha shawng hkam la ra ai, ndai ni hkum tsup ai hpang e she, hkungran sakramentu ngu ai hpe hkam la ai re. Ndai lang na ga san hta gaw, Zau Bung Jau Aseng, Maria Sara Ninghtawn, Ban Hkung Yang, mare e nga lai wa nna ya ten hta, Miwa Gumsan mung, Munghaw e du nga ai, Rita Pausang Bawk Pa a ga san hpe htai ya na, shi san ai hta, hpung masha ni tinang a amyu n bung, makam n bung ai ni hte dinghku de na nga ai rai nna, anhte jau ni misa wa galaw ya ai aten hkan, anhte hpung masha ni wa jau wa man hta Chyum laika ni mai hti ai kun? Dai hte seng na gaw, tara hkaw sara ni, hpung salang ni hti yang gaw grau htuk ai. Masha man e tsap nna Chyum laika hti na ni gaw, makam masham lam hta myit su myit gawp rai nna, masha yawng e hkungga la ra ai sara, hpung salang, numhpung ni hti yang gaw, htuk dik re ai. Rai timung, kadai n nga yang gaw, shagrit shanem ai hte, kadai rai timung, mai hti ai, ngu ai hpe htai ya yaw. Ndai lang na ga san hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francis Jangma Bawk Ja ga san hpe bai htai ya na, shi a ga san hta, shawng na madu jan n si shi ai rai tim, madu wa gaw kaga num hte dinghku bai de mat ai shaning 40 jan sai. Madu jan mung, kaga la kaw num htawt wa mat sai. Dai majaw, atsawm sha jasan jahkrup nna, hkungran ya n mai na kun da? E, Bawk Ja e, Katolik nawku hpung htung hku nna, kalang mi tara shang awng ai hku hkungran da sai Hkristan gun dung hku gaw, shada n mai hka bra, rau myit hkrum myit rum, kahkyin gumdin ai hte nga ra ai. Rai timung, langai ngai sadi n dung nna hkra bra mat wa yang, nawku htung hku kalang bai n mai hkungran hkam la ai. Rai timung, kalang lang byin chye ai, shawng na hkungran ai gaw n awng ai, gaw jahkrit shaman nna, dai na jang mung shalen nna, kalang lang gaw myit n gring nna, ndai zawn re hku nna hkungran jang, kalang lang kanu kawa ni shadip shabet ai, byin chye ai i, dai zawn re rai yang gaw, n awng ai. Dai zawn re hkungran ai hpe gaw, jahka mai ai, n awng ai, ngu nna ndau ya mai ai, bai kaga dinghku bai mai de ai, ngu nna htai ya mayu ai. Ya, shaning na mat ai majaw n rai sa, ahkyak ai gaw, ndai shan lahkawng a hkungran sakramentu hpe n awng ai, awng ai ngu nna jep ya ra ai. Dai hpang e, n awng ai ngu nna ndau ya ra ai. Dai hpang, bai hkungran mai. Rai timung, nau na mat wa sai majaw i, taw, dinggai dingla, mala la rai mat wa sai, bai n mai byin mat sai, nga jang gaw, sara daw hpe nan, tinang a sara daw hpe nan, sa jahkrum nna, ndai lam hpe sang lang jahkrup la mai ai. Wa sara daw ni hku nna, hkaw hkang jaw mai ai, ngu hpe htai ya mayu ai. San ga mat htai lu na, sa ga ban dung du na, san ga mat htai lu na, sa ga ban dung du na, RVA a nsen hkam madat ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Shiga madat nu wa ni shinggyim mungkan hte dusat mungkan hpe ginhka ya ai lam law law nga ai hta na, amyu sha ga laika mung lawm nga. Amyu sha ga hte laika jai lang ai a majaw, langai hte langai, shara hte shara, ban hte ban, matut mahkai lu nga ai hte, manu dan dik ai amyu sha langai hku asak hkrung lu nga ga ai. Mungkan ntsa nga pra sa nga ai masha shagu, tinang a amyu htunghking ga laika hte mungdan lu ai ni rai nga ai. Ndai lam ni n lu ai wa, kanu kawa kadai re ai n chye, tinang hpa amyu, kadai kasha re ngu ai hpe n chye ai jahkrai ma hte bung na re. Amyu langai a tsun shaga ai ga ngu ai gaw, tinang nga pra asak hkrung nga ai, mungkan a lachyum rawng ai lam galoi mung tai ya nga ai. Dai ni na ten du hkra, masha law malawng ngu na daram, amyu sha ni a ga laika mat mat na hpe nau n tsang n sawn shalawm ai. Dusat dum yai ni hte hpun kawa, shingra tara hten za yawm mat wa na hpe mahtang grau myit tsang nga ai hpe mu lu ai. Rai tim, hpungtang hpaji ninghkring sara kaba ni gaw, amyu langai a ga gara hku gring nga lu na ngu ai hpe lam tam makawp maga nga ma ai. Lai wa sai jan, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni ga laika hte seng nna, lam amyu myu, lai amyu myu hku tang madun mat wa sai hpe labau laika ni hta mu lu nga ai. Wunpawng amyu sha nkau, Jinghpaw ngu ai a manu hpe n chye na ai zawn, nkau mi Jinghpaw ga hte laika hpe madang nem ai, mungkan madang n dep ai ga si, n hkum tsup ai grai naw ra rawng ai nga nna, law malawng tsun kajai nga ga ai. Dai gaw, tinang hkum tinang yu kaji ai lam sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, tinang a ga hpe n hkaja ai a majaw, tinang hkrai myit kraw n hkrat, n rai dum ai, grau nna ndai masa lam ni byin wa ai labau mahkrun hpe gawn yu ai shaloi, jasam masha ni hte kanawn mat wa ai, asuya magam bungli chye galaw sha ai, laika hpaji janmau gup la ai ten kaw nna, tsun hpang wa ai hpe sawk sagawn maram masam da nga ma ai. Anhte amyu sha ni tsun garu taw nga ai Jinghpaw ga hte laika gaw, madang n nga ai, n hkum tsup ai n rai nga ai. Tinang hkum nan n hkaja ai jasam masha hpe mahtang, grau dum mat ai myit jasat a majaw re hpe madi madun ya nga ai. Ndai zawn, byin lai wa ai mabyin hpe gawn yu ai shaloi, jasam masha hte kayau mat wa na, mayam myit ana a majaw re ai hpe gawn la lu nga ai. Dai majaw, Jinghpaw ga hpe mayam myit jasat hte n re sha, magam myit jasat hte hti hkaja tsun shaga nga yang sha, hkawn hkrang lu wa na re. Bai nna, mungkan hta shaga nga ai ga hpa ni hpe Chyum laika hta gawn yu ai shaloi, hpan lahkawng nga ai hpe mu lu ai. Masum maroi ga hku shaga ai ga, ginru ginsa hku shaga ai ga, dai ni mungkan hta nga pra nga ai hpan lahkawng hta na masha amyu hpan hte, shinggyim masha amyu hpan masha gaw masum maroi hpe hkrang shala nhtawm, shinggyim masha gaw ginru ginsa hpe hkrang shala nga ai. Dai majaw, ginru ginsa hpan hpe gaw shinggyim masha hpan ni shaga nhtawm, masum maroi ga hpe gaw masha hpan ni shaga ai hpe mu lu ai. Dai ni na ten mungkan hta ga hpan 600 jan hte anhte matut mahkai tsun shaga nga ga ai. Rai tim, hpaji ninghkring ni maram masam ai hta American mungdan na amyu kaji ni lang ai India ga mung, anhte Wunpawng amyu sha ni a ga zawn, mungkan kaw nna mat mat hkyen wa nga sai hpe myit tsang let, tsun hkaja nga ma ai. Dai zawn sha, anhte amyu sha ni mung Madu a ga tsun shaga ai lam nau n na lu mat sai. Tinang a ga hpe jasam masha ni a lapran shaga na malai, grau shagyit kau nna Miwa, English, Japan, Korea ga ni hpe mahtang madung sharin hkaja la nna tsun shaga byin mat wa ai. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, mungkan ga gaw Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ya ai ga, htunghking, laika, manu dan ai lam ni hpe chye na let n mat mat hkra, hkye shalawt la nga ai ten hta, anhte Wunpawng amyu sha ni Madu a ga hpe nambat lahkawng shara kaw tawn da nna, masha amyu tai shakut nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni ngu grin nga lu na matu, anhte a amyu sha ga laika n mat hkra makawp maga na gaw, amyu sha yawng a lit nan rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga nhtau lamang hta gaw, Tsawbung Jau Ginwang Maria Sara Ninghtawng Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, Yaten Miwa mung Hunghu kaw nga ai Rita Bausang Bawk pa gaw, hkungga ai myit su kanu kawa ni hte ramma ni e, ya anhte kanu mungdan hta e daram rek jam jau hkrum sha nga ai mung masa n pyaw ai ahkying ten hta e, anhte nkau ni gaw pyaw daw kadaw pyaw sha hkawm ai hpe mu lu ai, nkau ni gaw grai nan rek jam jau hkrum sha nga ai hpe mu lu nga ai. Dai majaw, mung masa n pyaw ai masha lawm lawng rek jam jau hkrum sha nga ai ten hta e, shada karum shingtau hpaji jaw akyu hpyi karum nga hkat ga ngu shadum yu nngai. Bai na ya ten hta mungdan masa lam, hkrit hpa lam ni law law rai nga ai re majaw, nang ngai anhte yawng hkam ja lam, shimlum lam ni hpe sadi sahka let hkawm sa ga, anhte kanu mungdan mung alwan ai hku ngwipyaw simsa wa lu u ga, akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Mughkawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, Kambau mungga mungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ave magam gun ni hte Ave shiga hpe n hprai sha hkap a la madat nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai lai wa lu lang ai shaloi na lu ai. Anhte a chyeju madu, Mama Rose Angeline Marang Nang Doi, ngwipyaw hkam ja kabu gara ai hte, shi hte seng ang ai magam bungli mahkra hpe i ngwipyaw hkam ja hte galaw gun hpai sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Banghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, Yaten Miwa mung, Shuli Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Lai mat wa sai 2023 ning hta Ave de mahkawn kumhpa hpyi shawn ai lam hta nambat 10 hta shang lawm lu ai majaw grai kabu ai, matut nna Ave kaw nna masat dingsat shagrau kumhpa ni hpe mung bai hkam la lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Kumhpa hpe lajang jaw ya sai Ave magam gun ni hpe mung grai chyeju dum ai. Kumhpa hpe sa la shalai shagun ya sai atawm hpe mung grai chyeju dum ai. Krum madi shadaw ya nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Sai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, lai mat wa sai 2011 ning kaw byin hpang wa ai anhte majan mung shaning na wa sai hte maren, dai ning na shaning hta kalang bai kahtap byin wa ai majan a majaw, anhte myu sha ni hte kaga hpunau ni hpyen yen tsin-yam hkrum sha ai law wa hpe na lu ai sha n-ga, shingbyi shara n lu rai matsan jam jau hkrum sha nga ai ni hpe Madu Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya ai hte, karum shingtau ya lu ai alu madu ni hpe mung shangun dat ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Lungsha Yang Jau Ginwang Ntsi Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Njang Lung Jau Aseng kaw shanu nga let i, Kambau magam bungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Zaw Tu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Ave magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai. Ya ten hta Lungsha Yang Jau Ginwang Ntsi Yang mare hta shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng, shada myit hkrum myit ra let e, sasana magam hta ap nawng daw jau ai ramma shayi shadang sha ni law law paw pru wa na hte, Ntsi Yang hta tara hkaw sara lit hkam rai nga ai sara Tsam Awng Lat dum nta masha ni mung ngwipyaw hkam ja ai hte, sara mung sasana magam bungli lam hta san seng ai myit masin hte galaw gun hpai sa wa lu u ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lum Ai shana ya na, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, Ave shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta, yu ngwi shadang, Lamai Awng La shangwi shapyaw da ai, Jaja I ngu yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Palana Jau Ginwang Rosna mare kaw nga nna ya Miwa mung Htingchung kaw du taw nga ai, Jan Ana Dingring Lu Awng gaw, ya ten anhte Rosna buga kaw shanu nga ai mare buga masha ni hte nawku hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga ngu, marit myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Manmaw Mali Hkran Hti Lin Nhtawm Gawng Ja mare kaw nga nna, ya Lungchawn Jau Ginwang Hkusa kaw nga ai Lama Bawk Nu gaw shawng nnan Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai. Ya ten hta mung masa n pyaw ai a majaw, myit ru myit tsang hkrum nga ai hte, anhte Manmaw Mali Hkran buga shara shagu hta nga taw nga ai nawku hpung masha ni a ntsa, Wa Karai Kasang shim lum ai hte bau sin makawp maga ya u ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Sawbung Jau Aseng, Maria Sara Ninghtawng, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta Karai Kasang magam hpe bai matut hkam la na matu, hpaji hpe sharin hkam la taw nga ai. Ramma shayi shadang sha ni yawng, ngwipyaw ai hte sharin hkam la lu nna, Karai Kasang a magam hpe tsawm sha gun hpai sa lu na matu, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Garai mare kaw nga lai wa nna, ya Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga let, Kanbawm Bawm Buli a majaw, Pangwa ginra Anghkaw Bum hta bai du taw nga ai. Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten maigan mungdan shara shagu hkan e du taw nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng hkap madat la lu na matu, Miwa mung kaw nna gaw shale hkrum ai, Myen mung kata kaw e mung mung masa a majaw, wa jam jau hkrum taw nga ai Wunpawng ramma shayi shadang sha ni yawng, Karai Wa kaw na myit shalan shapran ai chyeju ni hkam la lu ga matu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Henan kaw du taw ai Teresa Nbang Hkawn Pru gaw shawng nnan, Karai Wa chyeju hpe shakawn ai, myit dum nga ai Hpakan Jau Ginwang Maw Maw Bum mare kaw shanu nga ai, manang ni rai nga ai Duwam Htu Raw, Kayang Ja Len, Magawng Zau Doi, Shadau Seng Awng, Myen Naw Seng, Nhpye Zau Mai ni yawng hpe marit myit dum let, manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, tingnang hte man ang ai magam bungli hpungsi mahkra awng dang ai hte hkam la lu ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna myit dum shakram dat let, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ana Dingring Lu Awng, Madalena Lasang Hkawn Ra ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Jaja I ngu ai yung e mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau mung chyingsha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.